Welcome to your fish and poultry farm gi maikaidagi taram nausari mayamna aiga personally wa hangbiningba leiba aiga pau faunaba pamlagadi Insta da ya fish and poultry farm haina leibani ada follow tawduna direct message thabirau adongi fakhum loina pizarake mayam adudi ngasigi main topic biofloc ta matau karamna sendong leina nga yokani haibagi matangda hojaraage ahambada Manipur da biofloc ta yamna Kaman oina nga yonoriba asi ukabi hariba nga makhal asini atopa nga khara ama hairagana kaman kra Manipur dana pulauvi nga sik nga kra tunghanbi amasung nga sep asini ahambada ukabi hariba nga asi ekoina matau karamna sendong leina yokani hairagadi ahambada ukabi asi keji ama oyaknaba honabada lupa kaya sange haiba adu hana khangminakisi ahambada yengdoriba asi ngagi masing habadi keji amada nga masing kaya change haiba aduni average ta 15 piece tagina 20 piece pau changani chit cost habadi nga je leiba matamda nga amada lupa manga changakani ahum subadana pit cost habadi nga machinja nga keji ama phagat ke haragadi akhoina chu machinja thawa matamda keji ama gi changdi thadaba yade aduna lupa IT haina pajare Order expenditure habadi maigi adagi flock semba or anything changiba mayamdo adugi lupa kunnama hapsare adugi mathangda time duration habadi matam kya sange haibaduni lupa manga piba ukabi thada biba taragadi 3 months total expenditure se 200 habadi kg amagi nga oirakna bo khonabda lupa chani changagani asumna sendong leina nga yokpi ge hairagadi Aikoina ngagi masa leiba matamda lupa manga da firiba adu aikoina lupa ama dagina lupa ani phawugi marakta leiba nga lobi batai aikoina nga se lupa amaga paisa 30 singaga lobu matamda matamdi nga yolakpa matamda 4 months ti changlagani aduga nga se aikoina kg ama semakpa matamda ngagi mamanse lupa amaga paisa 30 piraba matungdadi sumnagi lupa samaga kunthra mathoida nga keji ama ohenba ngamgani asumna 10,000 liter tank amada 4,500 sit stocking tawiragadi keji da nga kun chanba taragadi keji masing 225 kg di total biomass oina phanglagani profit ta 7,775 profit ase phangani kamba matamda tha mari nga yopiba matamda nga sigi rate na akoina kg amada 210 thaba matamda phangani habadi kg da masingda kg amada nga gi rate se 210 kg ama akoina sema matamda na 131 rupees kg amada profit na 79 rupees phangani profit se sida phangliba asidagi amuka hena phangange hairagadi isarna market tawjaduna nga sing asi yonbi batai Isana market tawjaraga yonba matamdadi kg amada 250 dagina 300 fawba yonba yagani asumna average ta hairagana 270 rupees per kg da yonba ngamgani asumna yonbiba taragadi profit tadi amu 31,275 profit phangba ngamgani asumna turn ama ani tawbiraba matungda ukabi ase khoina 6,000 dagina 7,000 piece amu thadaba yagani 6,000 piece thadaba matamda niyom chumna yokpiba taragadi problem amata thengnaroi hauji aigi anirak suba oina harvesting tawgodoriba teng asi nga masing 6,500 ki mathakta nga thadajai hauji IT ga 6 days sure mathangi tha lorakpada nga phawa hobo yaragani aduda amu mayamda anirak suba harvesting gi oiba profit kayam yamna phange haibodo amu uzarage phare mayam adudi mathangi part ta atopa topic amu puduna lakcharage haibadi mathangi patana nga makhal atopa sing asigi profit amu uzarake ngasigidi video si matang swaida losanjarage